Bekir bira, hoş geldin. Hoş geldin Mahmut, nasılsınız? Sağ olayım, yaramaz durum yok. Yeni bir yayınla birlikteyiz. İnşallah. Tabii, evet, sizin uzun zamandan beri güzel hikayelerinizi halkımıza seyretmeye çalışıyoruz. Bu da bizim için büyük bir hizmettir, bir görevdir. En azından bir hizmet yapmak lazım. Ama bazıları köşelerinde duruyorlar. Biraz Zazaca da konuşuyorlar ama yayına çıkmıyorlar. Yayın çok yapmıyorlar. Biz isteriz ki daha gür Zaza sesi çıksın. Zazalar sadece bugün Zazaca konuşanlar Zaza değil. Zazaca coğrafyası büyüktür. Halkın yarısından fazlası asimilasyon olmuştur. Bunun için asimile olanla, Zazaca bilenle, Zazaca bilmeyenlerin birleşme dönemidir. Bu ileride insanlar bu dili daha güzel kavrarlar. Senin gibi, senin bu hizmetlerin unutulmaz inşallah diyelim. Bu akşam bize neler anlatacaksın? Hocam, hikaye başlamadan evvel Nevzat Kılıç arkadaşımız bu yayınlarımızı da takip ediyor. Kızı hastadır, hastanede yatıyor, ameliyat olmuş. Ona geçmiş olsun diyorum, hayırlı şifalar diliyorum. Sağ olun, Nevzat bizden de o kadar. Ez Nevzat ra vana şima vêr bî, Homa şîfa bido geda to, keyna to weş bo, gîn û man şima. Allahu Teala derdê qesba nêdo yewî, nêdo jîn zî. Evet, inşallah. Evet, bu akşamki hikayemizin konusu ne? Önce biraz onu sohbet edelim. Evet, hocam, hikayemizin konusu olduğu gibi Zaza topraklarından anlatıyorum. Nasıl Zazalar, Sümerler, Hatitler, Hititler, Huriler, Patlar, Mitatlılar ve Sasanileri dönemde yaşamışsa tüm peygamberlerin dönemi de yaşamışlar. Ki Orta Doğu'da tüm peygamberler burada dünyaya geldiği zaman Zazalar da vardı. Şu anda burada hikayemin konusu bir Zaza'la Hazreti Musa'nın arasında olan bir olayı anlatıyorum. Musa Aleyhisselam. Evet, sağ olun, var olun. Dinliyoruz can kulağıyla. Evet, vanî zamanê verê de yew şehrê şaristanan de, Zazayan de yew mêrdim beno, zaf zengîn beno. Eno mêrdim zengîn beno, duşmîş beno, vano malê mi zaf o, tucarê keno, heywana gêno dano, mal gêno dano, verê kolê zî rotê girotê daynê girot. Yani köleler de alıp satılıyordu pazar meydanda. Evet. Kolê zî rotêne. Kolan zî şînê pazara girotê rotê. Ha, şimdi kolê çi? Şimdi halkımız diyor ki köle acaba nedir? Çünkü şu andaki halklar bilmiyor. Va kolê wexto di hebî qiralî herb kerdê beytar de, yanî di hebî duwêla. Ay mêrdimê ke tewşaynê, yêsîr bînê se, carmêdî bînê kole, kerdê kole, cenî zî kerdê cayîrê. Ay berdê pazar de rotênê. Ma eyro senî heywana dekenî yew axur, ay çax kolê zî dekerdê yew axur, yew mêrdim bamênê kolan persaynê şaristanan de, dewan de, vatê kolê filan kesî estê. Şînê axura teber kerdê, girotê, vatê eno kolê mi exlaqê jê ana wa, eno kolê mi exlaqê jê ana wa, her kole bazarê jê ayrî girotê rotê. Ha, kolê senî wa bewlî kerdê, kolê goşê jîn qul kerdê, na pa kerdê. Goşare pa kerdê. Eyro zî tay gencê ma estî, mesela goşare goşê xo ro kenî. Eno wextê kolan de bîyo. Ha, ay Zazay kolê zî girotê rotê daynê girotê. Yani kölenin anlamı buydu. Satın alıp satılma hayvan. Evet, şimdi eno merdim vano ez zaf zengîn a, o vano ez qayîl a ki ziwanê heywana bonder ba. Ey dişmîş beno, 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 vano kam mi rê vajo, ay ziwan, Musa aleyhîsselam, Resulê Allahî bi, vano îlimê jê esto, vano ez şêra vaja, wa ziwanê heywana bido mi. Eno Zaza rayîrî ser nano, ey eyro bu mesela, erebaya, tomofîla, trêna, teyaraya ke şonê. Ay ziman ti gerek nigan bişî. Nigan rê di şono ha uta ha wêra perseno, Hezretî Musa aleyhîsselam banê jê kura û perseno, şono kê jê. Şono dano berê jê ro, selamu aleykum, aleykum selam. Hezretî Musa vano bê zere, vano qulê Allahî, vano xeyr tu amey kê mi. Vano willa, ya Musa aleyhîsselam, vano ez wazena kî ez ziwanê heywana bonder ba. Vano ez zengîn a, îşê mi zaf o, heywanê mi zaf î, kolê mi zaf î. Ez wazena ziwanê heywana zî bonder ba. Ey Musa aleyhîsselam vano kî, vano bew mi ra bonî. Ziwanê heywana kar zirarî ra zavêr o. Ez ti ba, ez enî gurî dima nêkona, xwu şo kê xwu. Eno vano ney, ez anca hameya, zirar esto wa bibo. Ti ziwanê heywana bid mi, wa ez bonder ba. Ey Hezretî Musa aleyhîsselam çarneno, nêçarneno nişo bide. Wexto ke nişno bide, nêşono. Vano ti heta nêdî mi nêşona. Ey Musa aleyhîsselam vano ti şo, ez ko şêra Homayê xwu rê di qalî bika. De wexto ke mi ra va çi, ez ko xeber bida to. Vano temam. Ey verê wextê ke pêxemberanê Homay, resulanê Homay, nebîyanê Homay, wexto ke yew dua ummeta xwu rê bikerdê, yew însan yew dua bikerdê, kura şîne yew koyo berz, yew cawo berz, yew î nêveyno, wêra de duê kerdê kewtê sulus. Ey Hezretî Musa zî şono koy Sînanî. Dismaz gêno şono wêra. Rebbê xwu rê duan keno. Duan keno, ey Rebbil Alemî yeno na yew melek erşaweno vano şo Musayê mi ra vaj bê vano se. Ey Cebraîl wesasî yeno, melek sifetê melek di yeno, vano ya Musa, vano xeyr tu an duan kenî. Ey Musa aleyhîsselam vano, vano willa vano ez, vano yew meymanê mi esto, vano yew qulê Allahî amo kê mi. Mi ra vano kî îş, îmkan çin ti gerek ziwanê heywana bidî mi. Va ez tira vana kî heyra, ziwanê heywana bonder meb. Ziwanê heywana kar zirarî ra zavêr o. Wexto ke yew çîyo ke zirar karî ra zavêr bo, ay çî heram o. Çimkî zirar zaf o. Ey vano Musa, vano hanîk ti zanî, vano enî gurê ana way. Vano ti gilana şo tira vaj kî heyra vaj. Zirarê jê karî ra zavêr o. Fek ziwanê heywanan ra vera. Vano mi tira va nêva, vano mi nişna bide. Ey vano Musa em şo, vano bi emrê Allah rê ti se kenî bik. Danî bide bide. Ey Musa aleyhîsselam rayîrî ser nano ha uta ha wêra yeno kê xwu, rojo bînê rayîrî ser nano şono kê Zazay. Selamu aleykum, aleykum selam. Zaza wardeno vano ti çiman ser ame ya Resulî Allah. Eno vano, vano bow mi ra bow. Vano ez şiya. Vano Rebbil Alemî Cebraîl erşawit vano. Vano mi reyde qalî ke. Vano mi ra va kî şo tira vaj wa enî guran goş par nêko. Enî gurê zirarê jê karî ra zavêr o. Vano willa ney. Vano eger ti zerra to nêwazena. Vano eno ziwanê dîkê min o, kutikê mi bid mi, eno zî bes o. Vano wellahî, vano ney, vano ez enî wirdîne vano ti bidî mi, enî wirdî bes. Ey vano tamam, vano mi to ra va kî karê jê zirarê jê ra zavêr o. Vano mi da to. Ey kêfê Zaza yeno şono zere fîkî cineno vano willa ez ziwanê heywana zî bonder bîya. Ey serê sibay î no wenî areya xwu kenî, No benî dekenî cirna kutikî, dîk sono dano piro no hewa nano. Dîk sono nano piro no hewa nano, kutik ver dîkî dim dano. Dîk vano, vano niha, vano kutik qarmîşê mi mebe. Kutik vano bo mi ra bo, vano ti niha wenî, kişn wenî, cew wenî, xele wenî, ti çî zaf şînî bor. Ê to niqulê to esto. Ê mi niqulê mi çin û rizqê mi eno non o, ez ame enî nonî wena. Vano fek tira vera, vano nek ez serê to dera kena. Ey na vano ki, dîk vano, vano bew kutik, vano mi ra heraş o. Vano siba, vano istora axay mirena. Vano ti zî bor, ez zî bora, kutikê dew zî bor, ma pêro wenî, roşan û ma heme çî wenî. Vano siba istora axay mirena, vano istora axay mirena. Ey vano ti zûrî nêkenî? Vano esla, bew vano dîka, vano bo senî wa rayir şona. Vano ki ez serê sibay nêveynda, vano roj nêfîneno kî, nimaj nêbeno kî, ez veyndana însan vejîno teber roj fîneno. Vano ez dîka, vano ez zûrî nêkena. Ey vano ero, vano ki siba, vano istora axay nêmerd, vano ez serê to dera kena. Vano babam, eger wexto ki istor nêmerd, çiman ser. Serê sibay beno, ey axa ziwanê heywanan zano ya. Axa ziwanê heywanan zano, vengê kutik û dîkî şi niha axay. Axa hemen serê sibay istora xwu gêno beno bazarê heywanan de istor roşeno. Istor roşeno, kêfê jê yeno, paran gêno dekeno tonika xwu, vano wellahî, vano ez eno ziwan bonder bîya esto ya, zaf yew ziwano weş o vano. Vano ki enî ziwanî ra nêbînê se, vano ki enî ziwanî ra nêbînê se, vano mi nêzanaynî. Ey paranê xwu gêno, ay istora xwu gêno beno niha. Istora xwu gêno beno roşeno, paranê xwu gêno û yeno kê xwu. Kêfê jê zî yeno. Wexto kêfê jê yeno, serê sibay beno, dîk vecêno teber, kutik sere bi dîkî ser nano. Sere bi dîkî ser nano, dîk vano kutik, vano rehet vinde. Vano to zûrî ke, vano to zûrî ke, vano to va istor mirena, istor nêmerd. Eno vano bo mi ra bo, vano istor merd. Vano istor merd. Vano istor mi rot, mi da sewbîna can, vano istor merd. Vano tîna nêkenî, vano ma istor a dewa ki ma daw bide, ay wayirê jawik berdo, vano istor wêra de merd, vano kutikanê wêrayî de goştê istor we, vano roşan ke. Vano axa, eno di yew gure esto, axa bonder bîyenî gura nuseno. Ey vano ma, vano siba, vano yewna gure beno. Vano se beno? Vano siba manga axay mirena. Manga axay mirena? Vano e. Vano ti rind zanî? Vano ez zana. Ey la vano to na ra zûrî ke. Vano esla ez dîka, zûrî nêkena. Ey veng şono axay. Axa serê sibay manga gêno beno bazar de roşeno, peranê xo gêno yeno. Aya dewa ay mişterî girot û manga berda, manga berê jê ver de mirena. Wêra fîneno sulî ser, kutik û kutikê a dew, çaqilê a dew, a manga wenî. Ey serê sibay dîk gilana vecîno teber. Kutik sere bi ser nano, sere bi ser nano, eno vano kutik rehet vindir. Eno vano lele, vano to a rocî va istor mirena zûrî bî. To eyro va manga mirena zûrî bî. Vano esla zûrî nêkena. Vano manga zî merd, vano istor zî merd. Axay berd rot, vano da kam de to, vano berê jîn ver de merd. Ama vano siba herê axay mireno. Herî mireno fîneno sulî ser, ti zî bor, ez zî bora, kutikê dew zî borî. Ma pêro borî nêqedîno, roşano. Ya vano tu zûrî kenî? Vano esla zûrî nêkena. Ez serê sibay veyndana. Ez nêveynda roj abeno. Ez zûrî nêkena. Ey vano hadê ez eyro zî to îdare kena. A roj zî îdare keno, serê sibay veng şi axay. Axa herê xo gêno wenîşeno, beno bazar de roşeno, paranê xo gêno dekeno tonika. Vano herênê, vano şima yewnana vanê ez baş o ku ziwanê şima zana. Vano ku mi ziwanê şima nêzanayê, vano mi eno zirar pêro antêne. Ey nimacî beno, ay her rot ber daw kamî, a dew de mireno. Kutikê a dew wenî. Ey serê sibay beno, gilan dîk vecîno teber. Na ver dim dano. Kutik ver dim dano, vano kutik bo qarmişê mi meb. Ya vano senî wa qarmişê to nêba? Vano eno zûrayên to vere seka? Vano to va istor mirena, vano to va manga mirena, vano to va her mireno. Vano heme hîrê çî ewta çinê bi, şî sewbina dewan de merdî. Vano bo mi ra bo, siba kolê axay mireno. Wexto kolê axay mireno. Kutik vano, vano kolê axay merd, e ma rî çi? Însan o, benî dekenî her manê tir tira pank beno. Vano ney, vano dostê axay yenî. Mêrdimê axay yenî. Wexto ke hameyî, în no wenî, no vêşî beno, bila beno, ma zî wenî, ma zî mirdî benî. Ey vano hadî, wexto ke ana wa se beno. Ey nimacî beno, kole keno mireno. Kole mireno, na, nê kole roşeno. Axa beno pazar de kolî roşeno. Yewna wayirê jê gêno, ey kole şono hetê wayirê xo nê newê, nêweş keno mireno. Ey serê sibay beno, kutik gilan sere bi dîkî ser nano. Sere bi dîkî ser nano, dîk vano kutik rehet vinde. Vano ez êdî rehet nêvindena. Vano to manga va, to her va, to kole va, to çi zana, çi nêva, vano pêro zûrî vecîyayê. Vano esla ez zûrî nêkena. Kesinlikle. Vano siba, vano axa mireno, axa xebera to esta? Axa mireno, he. Allah Allah. Wella vano axa mireno. Vano ewta de yew gure bi. Vano eger istora xo nêrotê, ê istora jê bimerdê kutikan werdê, kewtê sediqî ver, axa xelisenî, emrê jê derg bînê. Vano herê xo nêberdê nêrotê, sedeqe bînê, kewtê serê jê ver, emrê jê derg bînê. Vano kole zî mal o, vano kolê xo zî berot. Vano siba axa mireno, bo wêra yew ga bestew, vano ay ga gedê jê sera birnenî, no danî her kesî weno. Ti zî wenî, ez zî wena, misafirî zî wenî. Kutik vano ti raşta vanî? Vano ez raşta vana. Kutik vano zanî ez ewro andiko and roj veyşan a. Vano ti siba mirdî wenî. Ey veng şono axay. Istor va axa berot. Manga va axay berot. Her va axay berot. Kole va axay berot. Enî heme çer kewtê belay ver. Bela berê axay ver vindet. Axa se keno? Axa vano hey wax, vano enî heme çer vatî, heme çer zî mi rotî, heme çer zî raşt bî. Vano ez zî mirena raşt. Axa wardeno serê sibay vera xo dano kê Hezret Musa eleyhîsselam. Ha uta, ha wêra, ha uta, wêra şon dano berê Musa eleyhîsselam şon zere. Selamu aleykum, aleykum selam. Vano xeyr ya misafir. Vano ya Resulî Allah. Wellahî vano ez perîşan a. Xeyr o? Vano la kutikî ver dîkî sere bi ser na, va siba istor mirena, mi istor berot. Rojê bînê gilan sere bi ser na, va manga mirena, manga berot. Rojo bînê vano sere bi ser na, mi va her, vano her zî berot. Vano rojo bînê sere bi ser na, va qarmişê merg kole mireno. Va mi kole zî berot. Va vizê sere bi ser na, va axa mireno. Va ti se kên bik ya Resulî Allah. Wellahî va ez mirena. Musa eleyhîsselam vano bo mi ra bo ya meyman vano. Vano mi to ra va kî enî gurê karê jê, zirarê jê zabêr o. To rê lazim nîyo. Eger wexto ke istora to bimerdê, Kewtê belay ver, emrê to derg bînî. Vano to ber roto, perê xo dekerd tonika xo. Vano manga to va mirena, to manga xo nêberdê nêrotê. Manga to merdê, kewtî ay belay ver tesediqî ser, emrê to derg bînî. Herê to zî animîse. Vano va her mireno, to her zî ber rot. To nêvet tesediqî ver bibo. Kole zî mal o, to perî rey girot bi. Va kole mireno, to va kole ez bina roşen, to kole ber rot. Vano eyro îmkansız o. Vano ez nişna çî bika. Vano yew qedero cora bêro birnayîş, ez cê ra nişna berîna. Wexto jor vanî bêro birayîş, kê cêro nişî berdî. Ê to tamam a. Hêç xwu rahatsiz mek. Şo kê xwu vindi, roj û deqê to qedey, ti mirenî. Ama ez nişna gurê bika. Ez yew gure tena şîna bika. Ez Rebbê xwu rê dua bika. Ez vaja ya Rebbî, gunanê enî qûlî efo bike. Belkî to efo ko. Ay zî ez nişna to efo bika. Ancax emelê to yo. Eger emelê to baş bû, ti go melekanê başan rê şîrî. Wellahî ke emelê to baş nêbû, ez se bika zebanî to ra nîyextê. Şimdi gelê birez, ewta vana kî wexto ke yew gure hame kê serî ser, gerekê sebir bikî. Wexto kê sebir nêkî, kê zirar kenî. Yew bela yeno ma serî ser, yew afet yena ma serî ser, ma nêweşe eşkenî. Zorê ma şuno, ma îsyan kenî. Halbikî her şey yew xeyr tede esto. A yew malê ma mireno, kono yew tesediqî ver, kono yew belayî ver. Ma nêzanî, çimkî ma vanî zirar o. Ma îsyan kenî. Ma vengê xwu vejenî. Ma vengê xwu vejî, îsyan bikî, ma şonî kura, ma nişîrî cayê. Ha, ma vajî hava cayê yewna ber esto, ma şîrî ver. Yewna ber çin o. Îlla ma gere şî berê jê ver. Semedê ay way her şey di yew xeyr esto. Wexto ke yew bela bêro kê ser, yew afat bêro kê serî ser, yew tofan bêro kê serî ser, yew qeda bêro kê serî ser, gerekê sebir bikî. Wexto kê sebir ke, kê qezenc kenî. Ewta estanika ma qedêna, ez gilan Zazayana vana, bo gelê Zazaya. Kê gerek ziwanê xwu rê wayirê bikî. Yew ziwan yew halqî gêreno. Yew ziwan yew mîlet gêrena. Ziwanê kê şerefê kê yo. Wexto ke ziwanê kê çinî bo, şerefê kê zî çin o. Çîyekê kê çin o. Kê gere ziwanê xwu rê wayirê bikî. Ez ewta gilan vana, ez tim Zazanî ez selamî kena, ez vana weş bê, manê weşêd bê, bereketê Allahî şima ser bû, ez şima ra xatir wazena. Ez ewta ra zî gina Zaza TV rî semedêk eno îmkan da mi, mena estanik, eno veynda Zazayan da, ez vana baş bê, wa şewa şima baş bû. Ayk Zaza TV di xeftêno, ez înî mînay selamî kena, ez serkewtiş înî wazena. Hocam.